Nüüd kui sa natuke lennatud, proovin selle karjad läbi pääseda. Läbi sain, ehkki see tundus veitsa kitsavõitu olevat. Drooni ja posti vahel näib olevat vastastik mõju. Drooni on päris keeruline seal teemal hoida. Ma olen sooritamas esimest ümber maja reisi. Tekkinud on uus probleem. Vaja nüüd auto lennata. Pealtpoolt üle lend.
seekord katsetad võimalikult madalalt lendu. Uus koht, kus proovida läbi lennata, katussaluna. Läbi ikka sain, ehkki sellega olid päris tõsised raskused. Kohustuslik peenramaga tutvumine. Tuleb välja, et ka see post tõmbab troone enda poole. Nõrk maandumine. Ju siis peal intsidenti ei tulnud enam troon juhtimisega toime. Keegi märkas, et Luke ei olnud käeval peal. Troon ei kukkunud sisse, aga ise ilmselt peaaegu oleks kukkunud. We'll be right back.
Drooniks oli DJI Phantom 2 Vision Plus, millel oli koha peale külge ehitatud GoPro kaamera. Kaamera oli kinnitatud jäigalt drooni külge. Ei olnud ei gimbalit ega pehmendavaid vahelülisid.